Nyob zoo li yog tsoom phooj ywg, hnub no kuj rov qab muaj dua los rau peb xyaum thiab peb saib ua tsis kev lom zem lawm na yog. Xws li qhov hnub no kuv yuav ua no no los kuj yog hais tias kom lawv xaiv ib daim phaib thiab yus mam li tshawb lawv daim ntawd los. Tab sis vib thi tshiab lawm thiab yog, vib thi ces muaj ntau ntau vib thi li kuv hais nej sawv daws na. Ces tab sis mas peb yeej meem xyaum ntag, xyaum vib thi no tag xyaum vib thi tod, xyaum vib thi tod tag xyaum vib thi pem, xyaum kom yus txawj txhua txhua vib thi. Luag saib yus ua los yus ua kiag zoj yam ua zoj yam, ib vib thi koj ua ib zaug ob zaug rau luag xwb koj txhob ua ntau ntau zaus ces luag paub lawm thiab. Koj ib zaug ob zaug xwb ces luag, koj ua kiag qhov tshiab ua kiag qhov tshiab ces luag yeej tias, o, cas yawg no txawj ua luaj ne no na yom. Es hnub no yog vib thi tshiab na, peb sawv daws sib cog los mus xyaum ua ke. Xws li kuv ua peb saib tso yom, yog li tias thaum koj muaj ib qho phaib li no na yom, koj yuav kom lawv, koj nthuav no koj lawv tias seb thaum twg lawv toob kas kom koj tsum thaum twg ces koj kom lawv tsum na yom. Vim tias kuv nthuav no lawv tias tsum no ces kuv tias yog tsum no lawm lawv yuav kom yus muab daim no cia rau hauv rau lawv xaiv pob los yog yus muab daim saum no. Yog lawv kom yus muab daim twg ces yus muab daim ntawd, vim tias tam sim no lawv kom muab daim saum no, muab daim no tso rau no. Ces thaum lawv muab daim no tso rau no ces lawv mam saib xwb na, yus mas tsis saib na yom, yus tsis saib. Tab sis mas tam sim no tsis muaj neeg ces kuv muab rau nej saib. Yog li peb saib yog tus zig los yom, tab sis mas tam sim no yog tias muaj neeg ntawd yus tsis saib yus tsis paub tias yog tus dab tsi, tab sis mas tso rau ntawd pliag yus mam li nrhiav tias seb yog tus dab tsi xwb yom. Ces tam sim no yuav siv yog tim no los mus nrhiav na yom. Tam sim no siv yog tim no los mus nrhiav no ces kuv muab yog tim no faib ua plaub pawg yom. Ob pawg, peb pawg, plaub pawg. Faib plaub pawg li no yom. Faib tau cov tim no plaub pawg li no lawm ces kuv yuav muab ob pawg no ntxeev na. Ob pawg no ntxeev, ob pawg no ntxeev li no ces kuv yuav muab cov no coj los mus, muab hais los tias muab coj los xav ua ke no mas los yog tias muab coj los mus sib nplawm ua ke yom. Yog li no yom, saib yom. Sib nplawm ua ke tau no lawm ces muab sib nkag li no. Saib na, thaum muab sib nplawm tau ces muab sib nkag ces nws yeej sib xyaw pem daws li no na yom, cov phaib no yom, sib xyaw pem daws no lawm. Sib xyaw pem daws no lawm ces kuv muab cov tom no thiab cov no los mus rov qab los mus sib nplawm ua ke na. Sib nplawm ua ke li no. Qhov no mas yuav tau xyaum na, yog koj tsis tau xyaum, koj tsis xyaum no ces kuv tsis tau keej pes tsawg thiab kuv twb ua me ntsis txhav na yom, qhov muab phaib los mus sib nplawm ua ke na yom. Thaum koj nplawm tag li no lawm ces koj rov qab muab coj nplawm toj rau cov tom no yom. Koj muab rau sib nkag no. Koj muab nplawm tag li no lauj, koj mam li tias tam sim no cov phaib nyob rau hauv no mas yuav ntxeev khwb ntxeev khwb ntxeev khwb li lawm. Tiam sis koj yuav qhib es koj yuav siv hais tias cov phaib nyob hauv no yuav ua li cas thiaj nrhiav tau tus no tias yog tus dab tsi na yom. Yog li tam sim no kuv yuav qhib peb saib tias kuv yuav nrhiav na yom. Tam sim no kuv qhib los li no lawm. Ua li cas nej puas ntseeg thiab tias ua cas cov qhib no yog tib co uas xim liab los yog los nkaus xwb. Thaum kuv pom tau tias cov no tib co los no xwb ces kuv paub tias tus tom no yuav tsum yog los lawm na. Kuv paub tias tus no yog los lawm, tiam sis yog tus los dab tsi ces kuv tsis tau paub thiab. Kuv mam los saib no, no muaj tus L yom, no muaj tus ob los, muaj tus peb los, sib lias los mus, tus plaub los nyob no, tus tsib los, tus rau los, xya los, yim los, cuaj los, 10 los, Q los, K los, tsis muaj tus Z los. Txog qhov no 10 K lawm, tiag tiag mus nws lias los mus ces tam sim no no 10 ces Q ces tsis muaj Z ces kuv paub tias tus no yog Z los. Peb qhib saib seb puas yog Z los. No yog vib thi tshiab thiab yom, kuv coj los ua rau peb sawv daws tau xyaum. Qhov no kuj yog ib qho uas ua rau peb ntseeg tsis tau hais tias vim li cas cov phaib twb muab sib ntxeev khwb ntxeev khwb coj los sib xav nkag tag lawm, tab sis yog vim li cas thaum kuv coj los nthuav ho pom tib co los ntxeev xwb yom. Tsis tas li ntawd ib qho uas tsis txaus ntseeg dua ntxiv, xws li tias ua cas cov laus no ho sib lia ib peb plaub mus txog kuj txog tus tias tsis pom nyob lia ntawd no ces thiaj yog tus tom no lawm. Qhov no yog ib qho uas ua rau peb kuj xav nyuaj kawg nkaus thiab hais tias vim li cas thiaj zoo li no thiab yom. Yog li ntawd kuv coj los ua li no rau peb saib thiab peb tau xyaum. Yog tias koj ho tias o xav xyaum thiab xav paub tias vim li cas ho zoo li no thiab no los ua siab ntev saib kuv yuav qhia rau tom qab no. Peb sib caum saib mus, sib qhia mus. Koj xyaum ntawm kuv tau koj coj mus qhia toj rau los yog coj mus ua toj rau lwm tus los yeej tau. Tiam sis ua ntej koj yuav xyaum laib koj tsum maj mam saib kuv ua ib qho dhau ib qho mas koj thiaj ua thiaj laib. Ho yog tias koj saib tag nrho koj mam los ua ces koj ua tsis tau na. Koj maj mam saib ces koj cheem kuv daim video koj mam rov qab ua dua ces kuv ua txog qhov twg koj ua txog qhov ntawd, koj ua saib ob peb lwm koj ua ob peb lwm ces koj ua tau lawm, yeej yooj yim xwb yom. Tam sim no peb sawv daws mus xyaum tau yom, hais tias yog ua li cas yom. Nyob zoo na yom, nyob zoo. Tam sim no txog lub caij peb yuav los mus xyaum ua qhov ua li hais yees si no lawm yom, yog tias vib thi no lawm no xav. Vib thi no nws kuj tsis muaj dab tsi nyuaj thiab. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau npaj na, koj npaj li cas? Koj npaj uas 13 daim nyob saum toj no yuav tsum yog cov laus ntawd tag nrho ib yam li tam sim no yom. Koj tsum npaj lia li no na, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum yim kuj kaj li no yom. Koj tsum npaj kom tau 13 daim saum no uas lia li no ntej tshooj rau saum no na. Qhov no yog qhov koj npaj ua ntej thaum koj yuav ua rau lawv saib, koj coj los tshooj no. Thaum koj coj los tshooj li no lawm no ces koj mam li hais rau lawv hais tias kuv nthuav li no, es kuv maj mam nthuav li no, yog hais tias nej xav kom kuv tsum thaum twg no ces nej hais na yom. Yog nej tias thaum twg tsum lauj, txog qhov no tsum lauj no ces koj mam li hais rau lawv tias ua li ob daim no nej xav kom kuv muab daim twg rau nej no na yom. Lawv kom muab daim no los koj muab daim no rau, lawv kom muab daim tom no los koj muab daim tom no rau lawv twb no na yom. Ces qhov no yog thawj koj ruam yom. Tiam sis ua ntej tshaj plaws na yom, qhov no ib qho kuv yuav qhia rau peb tias thaum koj nthuav no na, koj nco ntsoov tias 13 daim nyob saum toj thiab yog cov koj ua tau xwb, yog koj ua dhau hauv no ces koj twv tsis tau na yom. Ces koj nthuav no koj hais rau lawv tias ib, koj tsis nthuav ib tab sis koj maj mam nthuav no koj tias xaiv xaiv tsuag tsuag seb os koj yuav xaiv daim twg koj txhib kom lawv xaiv tsuag tsuag thiab na yom. Thaum koj nthuav no kom lawv xaiv tsuag tsuag thaum txog 13 daim saum no yog koj lab nis uas tias koj ua nthuav dhau no lauj no ces koj tias o koj xaiv qeeb dhau lawm, xaiv tshiab no ntag. Koj yuav tsum muaj vib thi los keb no. Yog thaum twg uas dhau koj nthuav no dhau 13 daim saum no lawm es lawv tsis tau txawj xaiv, koj hais rau lawv tias koj xaiv qeeb dhau lawm, xaiv tshiab no ces koj muab rov qab qhwv kiag no yom. Koj qhwv kiag no koj rov qab hais rau lawv tias xaiv, kuv nthuav no txog thaum twg koj xav cheem kom tsum, kom kuv tsum no, txog kiag no lawv tias tsum ces tsum ces koj tias yuav daim twg no, lawv tias daim tim no no koj muab daim tim no cia rau no thaum uas tseem nyob rau 13 daim saum no na yom. Thaum lawv hais tias yuav daim tim no ces yog tus, koj tias kom lawv nco cia na yom, lawv nco cia li tus 10 na, ces thaum no koj 13 daim saum no na, yeej tus 10 yeej pawm, tus 10 yeej qhaj yeej lia tuaj mus tab sis tus 10 nyob hauv lawm ces koj muab tus 10 no rau lawv ces yog li ntawd ces koj xaiv tus koj lawm ces thaum no koj mam li los muab cov phaib no faib ua plaub pawg yom. Koj faib ua plaub pawg yog tias koj txiav laib na yom, koj txiav kiag tej tus kas no ces koj tso kiag pawg tim no los tau. Ho yog koj txiav tsis laib no ces koj suav na, koj suav 12 daim na, koj suav 12 daim tab sis vib thi suav mas tsis pub koj ua ib ob peb no na, koj ua no ces lawv paub lawm. Vib thi suav ces koj nyob ntawm koj idea, yog koj tias koj suav ib npam ob daim los koj ua no ces koj ua no ces koj ob plaub rau yim 10 12 li no los koj muab cia no. Yog tias koj tias suav no qeeb zog lawm no koj suav ib npam peb daim, koj nthuav peb daim no ces koj peb ces rau ces cuaj ces 12 li no xwb los yeej tau. Ces koj mam tso no. Yog koj xav suav plaub daim no koj nthuav kiag plaub daim ces koj nthuav kiag plaub daim no ces koj nthuav kiag plaub daim no, plaub daim no xwb ces koj paub tias 12 daim ces tus kas los nyob hauv qab no yuav tso rau no lawm no yom. Ces thaum suav no ces koj suav li cas los tau, koj suav koj nco ntsoov suav thawj thawj pawg no suav kom laib 12 daim. Pawg thib ob ces koj ua txuj suav xwb na. Koj tsis ua txuj suav tab sis koj ua txuj qhib li uas koj suav phaib li qub ua tas ntawd, no mam qhib no kom lawv txhob paub tias koj suav na yom. Pawg thib ob ces koj ua koj tso no xwb tsis tas suav pes tsawg daim lawm. Pawg thib peb los koj qhib phaib no kom lawv txhob paub tias yus suav phaib thawj thib no yom. Koj tso no, tso li no xwb ces koj tso plaub pawg no. Thaum koj tso no ces pawg xub thawj nyob no mas koj tsis qhib na, koj qhib pawg thib ob thiab pawg thib plaub xwb yom, koj qhib ob pawg no. Thaum koj qhib ob pawg no lawm koj mam li muab pawg xub thawj pawg no coj los mus sib ntsaub ua ke na, coj los sib ntsaub los tias coj los xav ua ke na yom, coj los tso sib tom no. Ces pawg xub thawj koj tsum khwb na, kom lawv txhob pom tias koj cov ntawd yog tib co xim liab na yom. Qhov no kuv qhib qhov ntxiv tso yom. Thaum koj yuav khwb pawg xub thawj thiab uas pawg thib ob no na yom, koj nco ntsoov pawg pawj no mas pawg thib ob koj tsum tso ib daim ua ntej hauv, koj mam tso saum no mus no. Koj tsum tso no txawm qhov li cas, txawm qhov kom ib pliag koj rov qab muab khwb los lawv txhob pom hais tias tus hauv qab no yog tus kas laus pawj no yom. Ces thaum kawg no los koj tso ib daim tshooj saum no koj mam li muab sib nkag. Thaum koj sib nkag no ces koj yeej xaus tau rau lawv saib hais tias tam sim no kom lawv ntseeg hais tias cov phaib no yeej ib daim pawj ib daim khwb na yom, koj xaus tau rau lawv saib no yom. Tiam sis mas cov khwb yeej yog tib co yus cov lus tag nrho, lawv tso sab no ces lawv ntseeg tias phaib yeej sib tshooj pes daws lawm ntag. Ces thaum no koj muab no tag lawm no ces koj yuav coj los mus ua nrog cov tom no ces tso li no, tiam sis thaum koj yuav coj los mus ua nrog cov tom no koj tsum khwb na, koj tsum khwb os, koj mam los ua cov tom no. Xyaw li no. Ces thaum no ces koj qhib thaum no mas koj cov laus ntxeev na, cov laus ntxeev lawm ces koj txhob ua nthuav dav dav rau lawv pom na, koj nthuav me me ntawm lub ces kaum xwb. Nthuav me me kom lawv txhob pom tias cov laus cov qhib na yom. Koj nthuav me li no xwb ces koj rov qab muab coj los sib hauj li no. Sib hauj li no lawm no ces koj mam li rov qab ntxeev li no thiab na. Mam muab coj los ntxeev thiab ntxeev na thiab no. Qhov no mas yuav tau xyaum, koj tsis xyaum ces koj muab cov ntsis phaib no coj los mus sib ua nkag no muaj ntsis txhav no, kuv tseem txhav tsawv no yom. Ces thaum koj coj los ua li no ces koj muab no sib nkag. Thaum nkag tau no lauj ces koj muab khwb na. Koj muab khwb, koj muab khwb ces koj hais rau lawv tias tam sim no kuv yuav nrhiav, kuv yuav muab pawg phaib no coj los nrhiav tus tod seb yog tus dab tsi no yom. Koj hais li ntawd no yom. Ces koj mam li nthuav na, koj mam li nthuav no, koj maj mam nthuav no, tam sim no nthuav, ib txhis nthuav no yus tau xyaum kom swm yus sab tes thiab yom. Nthuav no ces koj mam li saib tias, koj mam hais rau lawv tias ua cas cov tawm no tib co xim liab xwb, tus tom no yuav tsum yog xim liab, yuav tsum yog laus lawm no na yom. Koj paub koj twv kiag tias, koj twv kiag rau lawv tias cov no xim liab xwb ces tus no yog laus na, tiam sis qhov tseeb tiag yus yeej txhob laus ua ntej na yom. Ces koj tias yeej paub tias tus no yog laus lawm tab sis tsis tau paub tias yog tus dab tsi, cia kuv mam li saib tus dab tsi, lia cov liab no los saib yog tus dab tsi, koj mam lia ib, suav los mus ob peb plaub tsib ces rau no yom, ces xya nyob no, koj mam tshawb los, ces xya nyob no ces ua cas tsis pom yim lawm no, tsam no koj tias tsis pom yim lawm, cuaj nyob no, ces tsis pom, yim nyob no, cuaj nyob no yom, ces cas tsis pom, cuaj tag ces, cuaj tag ces yim lawm xwb, tsis pom 10 lawm, tus tom no yuav tsum yog 10 na yom. Tus no yog 10 los, qhib kiag yog 10 los. Ces zoo li no xwb na, vib thi no ces yooj yooj yim no xwb. Peb maj mam saib maj mam xyaum seb nej xyaum nej ua puas tau. Nco ntsoov hais tias qhov no nws tsis muaj dab tsi nyuaj, nyuaj ces nyuaj me ntsis thaum koj muab cov phaib coj los sib hauj no na yom, koj coj sib nkag koj tsum ua zoo hais tias pawg thib ib khooj nplawm nrog pawg thib ob na yom. Thaum koj muab ua plaub pawg na, kuv rov qab muab ua qhov no dua rau qhov tias qhov no yog qhov tseem ceeb, peb yuav tau xyaum na yom, kom peb npliag qhov no na. Pawg thib ib, pawg thib ob na. Tam sim no mas yog thaum xub thawj mas koj muab pawg thib ob thiab pawg thib ib no qhib no yom. Pawg thib ob thiab pawg thib plaub qhib no, ob pawg no khwb ne, koj coj los ntxeev no na. Koj coj los sib hauj no yom, nco ntsoov hauj no tag ces koj yuav tsum, thaum hauj no tag, hauj no tag koj txhob cia li muab ntxeev no rov qab los hauj pawg no na, koj yuav tsum muab khwb li no, koj mam coj los hauj pawg no. Koj muab ob pawg no sib hauj tag no lawm no ces koj tsis txhob tias cia li muab twj ywm li no coj mus ua tau pawg no, koj yuav tsum muab ua li no, koj mam rov qab los ua li no, Rau pawg tom no mas thiaj thwm no na, koj tsis ua li ntawd ces ib pliag ces cov phaib ntxeev tiaj yog uas yog xib lij tshiab los yog xim tshiab no coj los mus ntxeev nrog cov laus no tag ces koj suav tsis tau tias tus tom no yog tus dab tsi lawm. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb xwb, mas dhau ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi tseem ceeb ntawm uas vib thi no no yom. Ces nej maj mam saib xyaum seb nej ua puas tau, yog tias nej, kuv ntseeg tau tias yog nej maj mam saib thiab nej maj mam ua mus raws no mas nej thiaj ua tau, ho yog tias nej yuav cia li saib tag nrho nej mam los ua xwb mas tsis tau na qhov no na. Ces ua tsaug ntau, peb los mus xyaum qhov no li no xwb. Thaum kawg no kuv thov nej leej twg yog tsis tau caum kuv los ho pab caum subscribe los yog tiv tam rau kuv thiab, txhawm qhov tias nej thiaj tau pom yam vib thi tshiab tshiab kuv coj los mus ua rau peb sawv daws tau saib tau xyaum no na yom. Rau qhov leej twg ho tias xav paub ntau yam thiab no kuv twb ua rau hauv kuv tus YouTube no lawm, nej rov qab mus saib muaj ntau ntau yam na. Kuv ua hais txog yees siv phaib los yog tias vib thi ua phaib li no kuv tsis ua kom peb mus tus txiaj yuav pov, tab sis kuv ua kom peb muaj kev lom zem xwb yom. Nej rov qab mus saib hauv kuv tus YouTube no los yeej muaj ntau ntau nyob hauv qab na yom. Ua tsaug ntau.